Luku rongno kok Rwmani kok Narwk titi edisi hapangni borong ganang Bhaba Ranjan Reang obo haikino Luku rongno kok rima bai tini nijini pocket ni rangmari bai Luku rokno mani khwnui thang bagwikha Ananda Bazar bai khobjak hakang Subhas Nagar Bru Baptist Church of India o tei obo simia chukjaya nukhungni borok rokno bo obo haino nok tangjangnai tin rokbo thangui bagwikha tei Bru Baptist Church bo je nangmani manui de karai rokbo thangui bagwikha nainai bidi chini notice khorangni mangpilio Kemadai kaso uya ko kete next tutor maro phai khoro jana mura ko nai admi tinyo member khachang ema tongpio chini Rwmani bagya aketre discount open bo Subhas Nagar ake khachang ake tete ala karo je samun namaro ake mondele ro batu gonchu gajung samun tane no bo joto mondele no khachang mo kau bung sayak nare ha ke abdino bo jebung memo jaro abine male tino riya modena chini bo chini mondele no hoga rawni discount no tino to ya feri ha khachang asun khachang bong iso ne mo khachang ya phai mode ien ni sakawo ake bini poribar satoi biksan sakawo bini jati bung somman phan sakawo ko isor jono no bono hampan bang chui nai to to songbo bbc ai ni onye dawni poribar ake bini kheye hani sammo no bong kam ke tang to men ba chung pui son tinga prarthana bai nang khunai ake je chung nang khunai tho po hani sammo tang tinga po song songo bukthi ba dra thanen bandrawo joton sakawo isor se nang khruya ayu klau kebo